Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Esner Nala deka pulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Batang Berita. Perintah Sarawak ngenukuka 18 nyentuk 19 November 2022 nyadi hari kemisi besai. Tu dikena ngemuntangka bala pengundi ba nengeri tu bejalaika tanggung pengawa demokrasi ba pengawa bepilih besai ke 15 PRU 15. Nitihka penerang berita Opis Premier Sarawak kena Hari Dua pemutus nya berindik ari pemutus dibantaika Perintah Besai kena Hari Satu. Kemari, Menteri Besai Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob ngemendarka kemisi kena 18 nyentuk 19 November tu lebuh bejadika pengawa nasih tanah Wisma Cuepacs Putrajaya. Perintah Sarawak deka nyeleti arung Padang Bilun Tanjung Manis ti deka meransang enggau nyadi penyungkak pemansang ba sitak nya. Ku Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, projek ti dipun ba taun baru nya beguna amat nyadi akses ngagai Tanjung Manis enggau mega sitak Delta Rajang ba pengawa meransang ekonomi penyengkaum dagang temuai, industri kapal enggau sektor betanam betupi moden. Dan di Tanjung Manis kita akan memanjangkan runway, bukan terminal, runway dan juga approach kepada terminal kerana kita berkehendakkan bomba dan juga prerequisite lah untuk kita mengendalikan lapangan terbang. Jadi ongkosnya di antara 7-15 juta dan ini akan menjadi satu daripada orang kata akses kepada Tanjung Manis dan juga kawasan Raja Delta untuk bukan saja pelancongan tetapi juga perniagaan kerana kita ada shipbuilding dan juga kita akan menjayakan sektor pertanian moden di kawasan ini sebagai food basket. Sebab Iya mansut ke perambu nya ba awak media pengudah bejadi ke bangunan Opis Perintah Pelilih Tanjung Manis ba Bandar Baru Tanjung Manis kena Hari Dua. Berebak enggau nya, Premier Sarawak mega madah ke Tanjung Manis sudah bisi industri kapal ba Paloh ti dipejalai ke serikat menua tu. Ku iya industri nya deka ngenegap ke Tanjung Manis tauka Delta Rajang ngambi nyaup nyungkak ekonomi Sarawak baka ti udah diselinting ba strategi pemansang pengudah COVID-19 PCDS 2030. Jadi dengan adanya jambatan Paloh, jambatan Batang Lasak dan Serikei, Jalan Pasi yang kita bangunkan termasuk Lanjugan, the whole Rajang Delta menjadi satu wilayah yang akan memberi suntikan kepada pertumbuhan GDP yang disebut dalam PCDS. Dulu orangnya berjakut di Pansuat Kia, Premier Sarawak madah ke Perintah Sarawak, ngemendar ke peminta skim nangkir gendurung pendiau SPK bersitaknya. Ngenang pasal bangunan Opis Perintah Pelilih Tanjung Manis nya ku Premier Sarawak nya nyadi kelai ngagai pemansang, penegap enggau pengawa pemansang ba Tanjung Manis di Tampung Belama ti ditibak ari penemu Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud lebuh agi nyadi Kepala Menteri. Bangunan ini diilhamkan oleh Tuan Yang Utama kita ketika beliau menjadi Ketua Menteri. Dan waktu kita membangunkan kawasan Tanjung Manis sebagai satu kawasan perindustrian baru dan juga satu kawasan yang akan mencetuskan pembangunan ekonomi, saya diberi kesempatan untuk sama-sama berkhidmat di bawah Ketua Menteri. Waktu itu memang benar Datuk Abdillah bersama dengan kita di STDC. Kita pecah tanah, kita bangunkan, kita tembokkan walaupun kampung-kampung dalam sudut hendak membangun dan diilhamkan bangunan ini. Bangunan 16 ringkat enggau peninggi 109 meternya jadi one stop center ti nyendia ke servis enggau opis agensi perintah, sektor pribadi enggau pemeranak puku. Premier Sarawak nerang bangunannya mega dekat disikap perengka guna bank nyengkaum servis SP Global enggau indu opis pemansang Delta Rajang Rada. Sama datai Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan, Sekretari Perintah Sarawak Dato' Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Perambu Mengeri Pengatur Tanah enggau Rampa Menua Sarawak Dato' Len Talif Salleh, Sapit Menteri Bu Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah enggau Ukas Dato' Abdullah Saidol, Sapit Menteri Bu Opis Premier Sarawak Integriti enggau Ombudsman Dato' Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya enggau calon gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab. Ngalih ngagai berita undi tumu ba sekeda sitak Parlimen Negeri tu. Sepenyampau 8,050 iku raban polis ba Sarawak bejalaika tanggung pengawa nyadi pengundi tumu ba pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15 ba selampur nengeri kena Hari Dua. Kelimpah ari nya bisi 55 palan ngundi tumu enggau 103 endur ngundi ungkup Polis Sarawak udah digazet nyadi palan ngundi tumu. Begulai enggau pemerita kami ba Dewan Mes Pegawai Kanan Indu Opis Polis Kontijen IPK Sarawak, Kuching ungkup berita silik. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya kini melaporkan dari Pusat Mengundi Awal di Dewan Mes Pegawai Kanan IPK Sarawak Kuching. Di sini proses mengundi berjalan dengan lancar sejak awal jam 8 pagi sehingga 5 petang. Terdapat empat saluran yang disediakan oleh pihak Suruhanjaya Pilihan Raya SPR melibatkan daerah mengundi dari kawasan Gitak, Sungai Tengah, Kandis, Reservoir dan Nanas. Menurut Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Muhammad Azman Ahmad Sapri ketika ditemui tadi, sebanyak 830 orang pegawai kanan dan pegawai rendah polis bersama pasangan membuang undi di sini. Beliau memaklumkan jumlah keseluruhan pengundi awal PDRM Sarawak yang dikeluarkan oleh SPR adalah sebanyak 8,050 orang bersamaan 82% daripada jumlah kekuatan. Katanya untuk PRU 15 ini seramai 3,417 orang daripada kekuatan PDRM Sarawak ditugaskan sebagai pegawai pemantau kesalahan pilihan raya dan ada di antara mereka menjaga 55 pusat mengundi awal termasuk 103 saluran mengundi awal di Sarawak. Bagi undi pos PDRM Sarawak pula, sebanyak 1,821 undi telah diproses selepas hari penamaan calon pada 5 November lepas. Selain itu, suka saya nak kongsikan bahawa calon GPS Datuk Seri Fadilah Yusof pagi tadi pada jam 8.20 sempat datang melawat ke sini meninjau proses pengundian dan di samping itu beliau turut menyantuni pengundi-pengundi di sini. Untuk makluman, PDRM Sarawak telah membuat persiapan rapi bagi menghadapi PRU 15 dalam memastikan keselamatan dan juga ketenteraman awam sentiasa terpelihara serta memberi jaminan bahawa pilihan raya kali ini akan berjalan dengan lancar dan selamat. Kita PDRM ingin menasihatkan kepada orang ramai dan juga pada parti-parti yang bertanding supaya mengikut peraturan-peraturan dan undang-undang yang berkuasa supaya dapat menjaminkan proses pilihan raya kali ini berjalan dengan lancar dan selamat. Sekian laporan saya, Lia Amira bersama juru video Nur Nabila untuk UKAS. Ba Kota Samarahan sepenyampau 226 iku raban polis ba Indu Opis Pelilih IPD Kota Samarahan mungkal pengawa ngundi kena Hari Dua. Sida berengkah bejalaika tanggung pengawa diri ba palan ngundi tumu pukul 8 pagi nyentuk 2 lemai. Aram mending ke berita dibai pemerita kami ti sama ngelawa endur nya. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Nur Iqmal Hamjani yang kini berada di Dewan Serbaguna Ibu Pejabat Polis Daerah Kota Samarahan bagi meninjau hari pengundi awal bagi anggota polis di kawasan Parlimen P197 Kota Samarahan. Sejumlah 226 pengundi awal telah menunaikan tanggungjawab mereka di pusat mengundi awal bagi pilihan raya umum ke-15 PRU 15 bagi Parlimen P197 Kota Samarahan. Sementara itu, Pegawai Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dan anggota-anggota polis Samarahan terlihat memenuhi pekarangan Dewan sekitar jam 7 pagi dan proses pengundian bagi Parlimen Kota Samarahan itu bermula pada jam 8 pagi. Dalam pada itu, calon gabungan Parti Sarawak GPS bagi Parlimen P197 Kota Samarahan, Datuk Rubiah Wang turun padang bagi beramah mesra bersama anggota polis yang bakal mengundi di kawasan tersebut. Sekian laporan daripada saya, Nur Iqmal Hamjani. Kita kembali semula ke studio. Ungkup berikut, Datuk Rubiah Wang deka bepadan nengalik nalan ba Parlimen Kota Samarahan enggau Abang Abdul Halil Abang Naili ti ngarika Pakatan Harapan PH. Parlimen Kota Samarahan bisi 82,229 pengundi register ti patut ngundi maya PRU 15 hari 6 tu. Agi berkongsi ke berita undi tumu. Pengawa ngundi tumu ba pengawa bepilih besai ke-15 PRU 15 ba Parlimen Mas Gading dipejalai enggau mujur sereta lancar kena Hari Dua. Bala pengundi enggau laki bini ti datai tumu kenyau ari pukul 7.30 pagi nitihka gaya perati pemerita Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS ba kedua-dua endur nya. Pemerita UKAS ti sama dia, Grace John Lee, bisi berita deka kunsi enggau kita. Seramai 149 anggota polis di Pejabat Daerah Bau. telah menunaikan tanggungjawab mereka turun mengundi seperti yang telah diwartakan dalam daftar pemilih pilihan raya DPPR bagi pilihan raya umum ke-15. Antara yang awal membuang undi, Ketua Balai Ibu Pejabat Polis Daerah Bau, Poge Nyaon. Tinjauan kami pada hari ini mendapati proses pengundian di sini berjalan lancar sejak dibuka pada jam 7.30 pagi dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia KKM. Manakala di kem PLKN Puncak Permai Bau Tondong di sini, seramai 501 anggota tentera dan pasangan akan menunaikan undi dan pegawai pemerintah Batalion ke-10 Regimen Sempadan Lieutenant Colonel Syafiron Saad antara yang awal membuang undi. Proses di sini juga berjalan lancar. Rata-rata anggota tentera di sini tiba awal dan telah menunggu di tempat menunggu untuk membuang undi. Cuaca yang baik mendorong pengundi awal di sini mengambil peluang untuk turun awal bagi menunaikan tanggungjawab mereka. Sekian saja laporan kami dari Bau. Saya Grace Jondi melaporkan untuk UKAS. Udah tu kita begulai dengan Firdaus ba palan ngundi tumu Kem Semenggok Batu Tujuh Kuching ba Parlimen P196 Stampin. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Firdaus Matrang yang kini berada di Kem Semenggok Batu Tujuh Kuching bagi meninjau hari pengundian awal untuk P196 Stampin. Hari ini dilaporkan seramai 808 anggota tentera bersama keluarga akan mengundi dengan melibatkan tiga unit iaitu 11 RAMD, 671 Kem Transit dan 3 kompeni angkut KPD. Cuaca kelihatan cerah pada pagi ini dengan kawalan daripada pihak SPR dan petugas lain menggalakkan pengundi datang awal iaitu sekitar jam 7.45 pagi bagi menunaikan tanggungjawab mereka sebelum pusat mengundi dibuka pada jam 8 pagi. Ketika ditemui Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Datuk Mazuki Muhammad yang hadir meninjau pelaksanaan proses pengundian di sini turut mensasarkan 100% pengundian bukan sahaja untuk kem Semenggok tetapi untuk seluruh Sarawak di mana jumlah pengundi bagi anggota tentera dan keluarga mencecah 12,259 orang. 12,259 anggota dan termasuk pasangan mereka adalah tergolong pada dalam golongan yang undi awal dan juga undi pos. Yang mana yang bertugas di perbatasan sekarang yang sedang melaksanakan tugas, kami telah laksanakan undi pos. Dan termasuk juga yang 12,000 itu termasuk juga anggota-anggota yang mana yang mereka berdaftar di Sarawak tapi mereka dah bertugas di Semenanjung. Contoh mereka dah bertugas, jadi kita panggil mereka balik ke Sarawak untuk laksana pengundian. So proses pengundian di mana-mana camp saya ada 16 tempat di seluruh Sarawak ni. Proses dia sama dan dari pihak saya kami mensasarkan 100% undi sebab sebab itu adalah tugas kita, amanah kita, tanggungjawab kita. Ini saya dah pergi di Muara Tuang, saya dah pergi di Camp Semenggoh dan di sini di Camp Semenggoh dan juga di Prabu. Alhamdulillah setakat ini proses berjalan lancar di mana yang kami rancangkan. Terdahulu, calon gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Stampin Lo Khere Chiang turut kelihatan di Kem Semenggok ini pada jam 9.15 pagi bagi meninjau proses pengundian. Beliau ketika ditemui turut menyeru kepada rakyat Sarawak untuk menunaikan tanggungjawab mereka untuk mengundi pada 19 November ini. 19 hari bulan, jangan lupa bawa IC dan membuang undi anda sebagai seorang rakyat Malaysia. Sementara itu, setakat jam 10 pagi ini difahamkan seramai 332 orang telah menunaikan tanggungjawab mereka di pusat pengundian Kem Semenggok ini. Kepada masyarakat di luar sana, jangan lupa menunaikan tanggungjawab anda pada 19 November ini. Saya Firdaus melaporkan di Kem Semenggok, Batu Tujuh Kuching, kembali ke studio. Nampu berita undi tumu, sepenyampau 1,110 ikut raban polis berjalan ke hak sidaknya di pengundi tumu, bab pengawal berpilih pesai PRU ke-15, bab Parlimen Bandar Kuching Berdewan Badminton Kompleks Rumah Polis Tabuan Jaya, kena hari dua. Antara sidak tidak datang undi tumu, ianya Tuai Polis Pelir Kuching, ACP Ashmon Baja, anggota Tuai Unit Pengatur Pengawal Pelir Kuching, DSP Rejali Anggung, serta ASP Joseph Sapang. Berita silip bergulai ngau pemerintah Unit Komunikasi Awam Sarawak bab Palan Ngundi. Terima kasih rakan setugas. Salam sejahtera anda bersama saya Viviana Lena yang kini berada di Pusat Pengundian Awal Kompleks Perumahan Polis Tabuan Jaya untuk Parlimen Bandar Kuching bagi Pilihan Raya Umum 15 PRU ke-15. Pusat pengundian ini mula dibuka sejak jam 8 pagi bagi membolehkan pengundi awal melibatkan 1110 anggota PDRM untuk menunaikan hak mereka pada PRU kali ini. Sebanyak empat saluran mengundi dibuka sehingga jam 5 petang bagi kelancaran proses pengundian awal. Antara yang terawal mengundi ialah Ketua Polis Daerah Kuching SCP Asmon Bajah. Turut hadir meninjau pusat pengundian ini ialah calon gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Bandar Kuching Teza Kok. Difahamkan kertas-kertas undi awal tidak akan dikira pada hari pengundian awal tetapi hanya akan dikira pada 19 November nanti di tempat pengiraan undi yang ditetapkan oleh Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia. Sekian laporan saya Viviana untuk Buletin Ukas. Kembali kepada rakan tugas, silakan. Balansak sama calon gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Bandar Kuching T. Zekok sama datai ngabas palan ngundinya lalu berterima kasih laban pengok ngundi tumu lancar enggau mujur. Lebuh dirandau pemberita yang ngarap ke bala pengundi Parlimen Bandar Kuching meri peluang ngagai nyadi pengari rakyat besitaknya. Untuk ini hari terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasihlah kepada kita punya pegawai-pegawai polis kerana sanggup ini sebelum pukul 8 sudah berbaris sini. Oh, jadi ya memang semua lepas undi perlu balik kerja lagi. Oh, memang ada suka sikit lah tapi terima kasih. Okey, itu tanggungjawab semua rakyat Malaysia. Memang saya berharap ini kali pengundi-pengundi di P195 Bandar Kuching akan memberi peluang kepada GPS, oh, peluang kepada saya untuk jadi wakil mereka di parlimen. Saya rasa itu harap-haraplah itu belum buka peti kita belum tahu tapi memang stay positif. Berebak ngonyak mega sepenyampau 161 ikut raban polis bak sitak Parlimen Santubong berengkah berjalai ke tanggung penguat sidak nyadi pengundi tumu bak penguat pilih besar PRU ke-15 kena hari 2. Semua sidak dah ngundi berpalan ngundi ianya Dewan Badminton Kompleks Rumah Polis Tabuan Jaya, Dewan ULS Sampadi, engau Dewan Masyarakat Lundu. Berita silap bergulai engau bakiah sama gawak berpalan ngundi. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Fatin Syaira Rosdi yang kini berada di Pusat Pengundian Awal Dewan Badminton Kompleks Perumahan Polis Tabuan Jaya untuk Parlimen Santubong bagi pilihan raya umum ke-15 PRU 15. Untuk makluman, seramai 28 anggota PDRM turun mengundi bagi Parlimen Santubong untuk menjalankan tanggungjawab mereka. Sebanyak 4 saluran mengundi dibuka sehingga jam 5 petang bagi kelancaran proses pengundian awal ini. Difahamkan pusat mengundi Parlimen Santubong bagi Dewan Masyarakat Lundu mempunyai 88 pengundi berdaftar dan 3 telah melakukan undi pos. Manakala di Dewan ULS Sampadi difahamkan seramai 45 pengundi bagi Parlimen Santubong yang berdaftar akan turun mengundi untuk PRU 15 kali ini. Apa yang saya dapat kongsikan semasa pengundian awal hari ini, situasi di sekitar pusat mengundi yang dibuka bermula jam 8 pagi berada dalam keadaan terkawal dan tenang. Sekian sahaja laporan saya Fatin Syaira Rosdi untuk Buletin Ukas. Kembali ke studio. Ngalih ngagai pejalai undi tumu adap utara Sarawak seritu. Raban soldadu ngau polis bergulai ngau laki bini sida berjalai ke tanggung pengawal diri bak pengawal pilih besar PRU ke-15. Sarawak sepenyampau 22,127 ikut raban soldadu enggau polis serta laki bini sidak udah register ngundi tumu sarito lalu bisik sekedak sidak ngundi cara pos bak minggu nyen tarik ke Tegal nitiah ke pengawal sekumbang PRU 15. Pemerintah Ukas limpang ngabas kedak palan ngundi tumu bak Parlimen Limbang, Baram, Miri, Sibuti ngau Bintulu medak pejalai pengawal ngundi tumu dia. Buat Parlimen Limbang, calon GPS Dato' Hasbi Habibullah bisik ngabas pengawak ngundi tumu, raban polis ngau laki bini sidak bak Balai Polis Lama ngau bangunan kantin PGA Limbang kena hari 2. Sepenyampau 360 ikut, raban polis ngau laki bini sidak nurun ngundi tumu. Hari penyampaunya 356 ikut ngundi tumu bak sitak kunci negeri Dun Bukit Kota ngau 4 dak bak Dun Batu Danau. Pisis kedak raban polis ngundi pos ketegas sidak gawak bermenua bukai ianya bermarudi ngau lawas. Parlimen Limbang bepadan dua penjuru ngaul chalun Gabungan Parti Sarawak, GPS, enggau Pakatan Harapan, PH. Seraya ba Parlimen Baram sepenyampau 79 iku raban polis enggau laki bini ngundi ba Dewan Perkip Indu Opis Polis Pelilih, IPD, Marudi. Ari penyampau nya 45 iku udah ngundi ngena pos. Parlimen Baram bisi tiga penjuru entara chalun GPS, PH enggau Independen. Ba Parlimen Miri, 176 iku raban polis disempulang laki bini sida sama nurun ngundi ba Dewan Johnny Mustapha Batalion ke-13 Miri. Parlimen Miri bisi 1043 pengundi register ari raban polis enggau laki bini. Sama datai ngabas endur palan ngundi tumu iya nya chalun GPS Parlimen Miri, Jeffrey Pang. Parlimen Miri mega bepadan tiga penjuru entara chalun GPS, PH enggau PSB. Ngalih ngagai Parlimen Sibuti, dua ari tiga chalun ti besatup iya nya Lukanisman Awang Sauni ari GPS enggau Zul Haidah Suboh ari Pakatan Harapan bisi datai ngabas pengawa ngundi tumu ba Gungunan Ruai Kenyalang IPD Miri. Bepelasarka rejister pengundi, 775 pengundi tumu datai ari 725 iku raban soldadu enggau laki bini sereta 50 iku raban polis enggau laki bini ngundi tumu sehari tu. Parlimen Sibuti ti mungkur Dun Bekenu enggau Dun Lambir bepadan tiga pejuru entara chalun GPS, PH enggau Parti Bansa Dayak Sarawak PBDS. Seraya ba Parlimen Bintulu, sepenyampau 387 iku raban polis enggau laki bini sida nurun ngundi tumu ba Balai Mayuh Guna IPD Bintulu. Parlimen Bintulu bisi 849 pengundi tumu datai ari raban soldadu enggau polis begulai enggau laki bini sida. Ba PRU 15 sitak Parlimen Bintulu mega bepadan tiga penjuru entara GPS, PH enggau PN. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Esna Nala. Berita ke sedia agi tau dipeda dengan semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas channel YouTube. Ukas hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat malam.